Est-ce que Alain aura repris Thomas André? Ils vont s'organiser à deux. Encore. Bon, Alain, Thomas André qui est. Alain Molina et en ce moment, il peut lui parvenir. Valentin Chariakov. Vous allez bien? Une sacrée foulée, lui, la vache. À 80 km de vélo, là. Oh là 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 là. Thank you.